Лаккхара Ӏалашо йолуш хила. Диканна тӀехь къахьега лаам болуш хила. Хьайна къахьега, харц дац и. Хьайн дуьненна къахьега, иза а харц дац. Делахь хьайн уммат диц ма де, хьайн дин диц ма де. ХӀун ду ахь тӀелецна къахьоьгург хӀокху дахарехь? ХӀун ю хьан Ӏалашо? Жинаш, адамаш кхоьллина ма дац шаьш шена Ӏибадат дан бен. Вай кхоьллина ду те, болх бина, хӀума а йиъна, дӀа а дийшина, юха хьала а гӀиттина, юха болх бина, хӀума а йиъна, юха дӀадийша? ВаллахӀи, дац-кх. Хьо хила диканна тӀехь къахьега лаам болуш. Ахь ала: «ХӀара бу сан некъ, ас кхойкху Деле, билггал долчу Ӏилман тӀехь ву со а, суна тӀаьхьахӀоьттинарг а». ХӀокху бехкаман терго ел ахь: «Со а, суна тӀаьхьахӀоьттинарг а», боху Къуръан чохь. Ибнул Къаййимас аьлла: стаг баккъалла бакъдолуш элчанна тӀаьхьахӀиттинчарех хир ма вац, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цу стаго элчано шена тӀекхайкхинчунна тӀекхайкхалц билггал долчу Ӏилман тӀехь. Меттахвала,